Nyob zoo txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv coj peb los mus saib tsheb hãng Honda nyob rau nab qhov loos Vees Cas no na yom. No ces txoj kev Doog Doj na, los pais tom Xais Taib na yom. Ces los sab tom no ces yog los rau tom Mos Xos yom, txoj kev loj Doog Doj na no na. Ces kuv coj peb mus saib tsheb tias 2026 no tsheb zoo cas xwb na yom. Cov no ces yog ib co tsheb Honda na yom, Honda 110 na yom. Cov no cov tawm tsheb 2026 na, cov no na, tib co tshiab nyuam qhuav los xwb na. Leej twg xoom cai xav tau los kuj tuaj mus saib yom. Cov no na yom, peb nyuam qhuav muab ntsaig coj los tum cia ib phiaj ntawm no, zoo nkauj kawg na. Leej twg xav tau los kuj tuaj mus saib thiab yom. Vé lói los kuj tseem muaj thiab na yom. Cov no yog 110 na yom, Honda 110 na. Cov phuj cov mej los kuj muaj tag nrho thiab na yom. Nej saib na, cov tshiab khiv xwb na. Ho cov ntawm no ces lawv tias tsheb Ciono yom, kuj tsis paub thiab tiam sis suav hais li ntawd xwb, kuj zoo nkauj kawg thiab na. Los rau cov ntawm no no ces yog PCX yom. Cov no cov tsheb muaj zog thiab neeg nyiam yuam tshaj plaws na, 2026 no. Caij hauv nroog mas thej kawg na, las khas kuj tsis kim thiab yom, 100 tawm me me ntsis yom. Leej twg nyiam kuj tuaj mus saib na, muaj ntau xim kawg thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus na cov no. Ho los cov ntawm no no ces nws yog tsheb Kicks yom, tsheb Kicks 125 Limited yom. Cov tawm tsheb 2026 ces nws tus kab ce ces nws nyem xwb na yom. Cov no kuj thej kawg thiab na. Los rau cov ntawm no, cov xub thaib no ces yog tsheb West Eye na yom, West Eye 110 na cov no na. Cov no kuj tshiab kawg thiab, zoo nkauj kawg na. West Eye 125 no kuj muaj thiab yom, muaj ob peb lub xwb. Ho xuas ntau ces yog West Eye 110 na yom. Zoo nkauj kawg, ib co mas lawv kuj nyiam cov tsheb West Eye no kawg na yom. Ces daim khiv no kuj tas no xwb na yom, kuv kuj tsis muaj ntau thiab. Leej twg xav paub las khas los kuj noog tau.